Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, bun mbuo lomh nzoih haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yiem Cong-Mengh Sou 23 zaang, yiem 19 yiemc mingh taux 26 yiemc, caux yiem E^fe^so Sou 6 zaang 2 yiemc. Cong-Mengh Sou 23 zaang, yiem 19 yiemc mingh taux 26 yiemc, caux yiem E^fe^so Sou 6 zaang 2 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zinh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngc haic. Yie nyei dorn aah! Meih oix zuqc muangx yaac oix zuqc maaih cong-mengh, aengx bun meih nyei hnyouv mingh wuov diuh jauv. Maiv dungx caux hengx hopv a'ngunc diuv fai mauv nyanc orv nyei mienh yiem, weic zuqc mauv nyanc hopv nquin nyei mienh oix jomc, mauv m'njormh nyei mienh ziouc zuqv lui-houx huv. Meih nyei die bun meih maaih maengc, meih oix zuqc muangx ninh. Meih nyei maa gox daaih maiv dungx mangc piex. Oix zuqc maaiz zien leiz yaac maiv dungx maaic. Oix zuqc maaiz cong-mengh njaaux nyei waac caux wuonh zaang. Kuv mienh nyei die za'gengh orn-lorqc haic. Haaix dauh duqv cong-mengh nyei dorn oix weic ninh a'hneiv. Oix zuqc bun meih nyei diex maac a'hneiv, bun meih nyei maaz-nyorx orn-lorqc. Yie nyei dorn aac, longc hnyouv muangx yie, bun meih nyei m'zing mangc yie nyei jauv. Yiem E^fe^so Sou 6 zaang 2 yiemc, oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Naaiv se da'yietv diuh lingc maaih laengz nyei waac caux jienv. Sienx Fim Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Yiem Cong-Mengh Waac 23 zaang 19 mingh taux 26 yiemc, caux yiem E^fe^so Sou 6 zaang 2 yiemc. Bangc naaiv deix i norm dorngx Ging-Sou zoux gorn-ndoqv. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, tongx nimc diex maac. Hnamv nyei mienh muoz aac, bouh tong maaih joux waac gorngv taux en-zingh nyei jauv. Naaiv joux waac yie sienx gorngv mbuo maaih camv mienh mbuo duqv haiz jiex yaac bieqc hnyouv nyei. Naaiv joux waac yie tov faan cuotv daaih hnangv naaiv gorngv: Tengx saeng-kuv, saeng-kuv hiuv en-zingh. Tengx mienh, mienh maiv hiuv duqv en-zingh. Fai mbuo gorngv hnangv naaiv: Tengx saeng-kuv, saeng-kuv hiuv wuih en-zingh. Tengx mienh, mienh maiv hiuv duqv wuih en-zingh. Za'gengh hnangv naaic nor nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi maaih camv fu'jueiv maiv tongx nimc diex maac, maiv hiuv duqv diex maac nyei en-zingh, maiv hiuv duqv mingh ndaangc nyei mienh nyei en-zingh. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, tongx nimc diex maac fai hiuv en-zingh nyei mienh aengx gauh longc jienv jiex. Mbuo maiv zeiz hnangv dongh maiv sienx Ziouv nyei mienh gorngv mbuo nor, gorngv mbuo sienx Ziouv liuz mbuo guangc ong guangc gux, maiv zaangc mbuo nyei ong-taaix gux-taaix, zoux dorn-jueiv zoux fun-faqv hnangv maiv hiuv en-zingh nyei mienh. Daaux nzuonx, Ziouv nyei waac heuc mbuo oix zuqc tongx nimc diex maac, oix zuqc hiuv en-zingh, oix zuqc jangx dongh mingh ndaangc nyei mienh, yaac hiaaux suonc caux mienh gox mienh. Weic naaiv, da'yietv diuh lingc Ziouv bun mbuo baamh mienh caux mbuo baamh mienh, se heuc mbuo oix zuqc tongx nimc diex maac. Eix leiz se hiuv mingh ndaangc nyei mienh nyei en-zingh. Liuz oix zuqc jangx ninh mbuo nyei en, oix zuqc wuih ninh mbuo nyei en. Weic naaiv, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv taux tongx nimc diex maac jiex buo ginc. Da'yietv ginc, weic haaix diuc mbuo oix zuqc tongx nimc diex maac? Da'nyeic ginc, hnangv haaix nor haih tongx nimc diex maac? Da'faam ginc, tongx nimc diex maac nyei mienh duqv nyei fuqv. Da'yietv ginc, weic haaix diuc mbuo oix zuqc tongx nimc diex maac? Ziouv nyei waac dongh mbuo duqv doqc jiex daaih, bun mbuo hiuv duqv maaih i nyungc weic haaix diuc mbuo oix zuqc tongx nimc diex maac. Da'yietv nyungc se weic zuqc Ziouv nyei lingc bun paaiv. Ziouv nyei waac yiem Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 12 yiemc, caux yiem E^fe^so Sou 6 zaang 2 yiemc, gorngv mbuo oix zuqc tongx nimc mbuo nyei diex maac. Naaiv se da'yietv diuh lingc maaih laengz nyei waac caux jienv. Hnangv naaic, gorngv taux mbuo tongx nimc diex maac, fai hiuv diex maac nyei en-zingh, hiuv mienh gox nyei en-zingh, se weic zuqc Ziouv nyei lingc bun paaiv mbuo zoux dorn-jueiv nyei mienh, dauh dauh mbuo oix zuqc zoux. Weic zuqc naaiv se Ziouv Tin-Hungh, dongh nernh jiex nyei Ziouv, dongh bun mbuo duqv maaih ong maaih gox, dongh bun mbuo duqv maaih maa maaih die, caux bun mbuo duqv maengc ziangh qiex tauv yiem naaiv baamh gen nyei Ziouv Tin-Hungh nyei lingc. Se gorngv mbuo doqc yiem Lewi Sou 20 zaang, mbuo buatc taux Tin-Hungh za'gengh dingc zuiz hniev haic nyei, bun haaix dauh dorn-jueiv zioux ninh nyei die maa, bun haaix dauh dorn-jueiv maiv hiuv duqv die maa nyei en-zingh. Yiem Lewi Sou 20 zaang 9 yiemc gorngv, se gorngv haaix dauh zioux ninh nyei die fai maa, oix zuqc zorqv wuov dauh daix daic. Ninh zioux die fai maa, ninh ganh oix zuqc ndaam ganh nyei zuiz. Naaiv bun mbuo buatc taux Ziouv Tin-Hungh za'gengh guaax hnyouv taux mbuo zoux dorn-jueiv nyei mienh caux diex maac nyei mienh. Mbuo dorn-jueiv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor caux diex maac. Ziouv Tin-Hungh maiv zeiz heuc mbuo sienx liuz Ziouv, mbuo guangc mbuo nyei die maa, guangc mbuo nyei ong-gux. Daaux nzuonx heuc mbuo oix zuqc hiaaux suonc, heuc mbuo oix zuqc tongx nimc, heuc mbuo oix zuqc hiuv en-zingh, heuc mbuo oix zuqc wuih die maa nyei en-zingh, heuc mbuo oix zuqc goux longx die maa, goux longx ong-gux. Naaiv se Ziouv njaaux nyei waac, Ziouv bun nyei lingc, caux Ziouv nyei za'eix bun mbuo mouz dauh mienh nyei maengc. Weic zuqc mbuo haaix dauh yaac baac, mbuo duqv zoux nzunc fu'jueiv liuz, mbuo aengx duqv zoux nzunc die maa, mbuo aengx duqv zoux nzunc ong-gux. Weic naaiv, Ziouv nyei waac, Ziouv nyei lingc, Ziouv nyei za'eix bun taux dauh dauh mienh. Naaiv nyungc lingc, naaiv nyungc za'eix se bun mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, bun mbuo mouz dauh maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx, hnangv Ziouv nyei waac gorngv yiem Ye^le^mi Sou 29 zaang 11 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz, weic naaiv, gorngv taux weic haaix diuc mbuo oix zuqc tongx nimc diex maac, se weic zuqc Ziouv nyei lingc heuc mbuo oix zuqc hnangv naaic nor zoux. Da'nyeic nyungc, weic haaix diuc mbuo oix zuqc tongx nimc diex maac, se weic zuqc diex maac yungz mbuo daaih. Ziouv nyei waac yiem Cong-Mengh Waac 23 zaang 22 wuov yiemc, Meih nyei die bun meih maaih maengc, meih oix zuqc muangx ninh. Meih nyei maa gox daaih, maiv dungx mangc piex. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh, mbuo hnamv daaih mbuo ganh yiem ndau baetv cuotv daaih fai? Yie sienx gorngv maiv zeiz. Mbuo mouz dauh zungv maaih mbuo nyei die maa yungz mbuo, mbuo cingx daaih duqv maaih maengc ziangh yiem naaiv baamh gen. Weic naaiv mbuo oix zuqc tongx nimc die maac. Weic naaiv mbuo oix zuqc hiuv duqv die maa nyei en-zingh yungz mbuo daaih, dorh mbuo hlo daaih, njaaux mbuo benx mienh. Weic naaiv oix zuqc hnamv die maa. Liuz hnangv Ging-Sou gorngv, oix zuqc muangx die njaaux nyei waac, dongh maa gox nyei ziangh hoc mbuo yaac maiv dungx mangc piex. Yiem naaiv, yie sienx gorngv maaih deix nyei die maa maiv ndongc haaix nyei dunh yunh. Maaih deix nyei die maa yiem laangz zong doic fai yiem jiu-baang doic hoic mienh gauh camv tengx mienh. Mv baac mbuo zoux dorn-jueiv nyei mienh, mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnamv die maa, maiv dungx nqemh mbuo ganh nyei die maa hnangv ga'nyiec mienh nqemh nor. Mbuo oix zuqc maaih ziangh hoc caux die maa gorngv waac. Mbuo oix zuqc maaih ziangh hoc daux gaux weic die maa. Mbuo oix zuqc maaih ziangh hoc kuinx die maa. Oix zuqc maaih ziangh hoc maaih longx nyei waac orn die maa. Gauh longc jienv jiex, oix zuqc bun die maa buatc taux meih se benx yietc dauh kuv dorn, kuv sieqv, kuv nyaam, kuv mbuangz. Liuz yie sienx gorngv meih kuinx nyei waac, die maa ziouc muangx yaac zipv daaih orn hnyouv ninh mbuo. Maaih ziangh hoc die maa ziouc goiv yienc daaih benx kuv maa, kuv die, zoux kuv mienh yiem laangz zong doic, yiem jiu-baang mbu'ndongx. Weic naaiv oix zuqc tongx nimc die maac. Weic naaiv oix zuqc hnamv die maac. Weic naaiv oix zuqc wuih die maac nyei en-zingh, weic zuqc die maac yungz mbuo daaih. Da'nyeic ginc, hnangv haaix nor tongx nimc die maac? Yiem Cong-Mengh Waac 23 zaang 25 wuov yiemc, bun mbuo buatc taux maaih i bung die maac, se maaih auv fai nqox nyei die maac, maaih mbuo ganh nyei cien die caux mbuo nyei maa-nyorx. Gorngv muonc daaih se maaih hnangv naaic. Mv baac gorngv taux tongx nimc die maac, se yietc zungv die maac, maiv gunv auv fai nqox nyei die maac, fai mbuo ganh nyei die maac. Maaih camv nyungc za'eix bun mbuo zoux dorn, zoux sieqv, zoux weiv, zoux laangh, zoux nyaam, zoux mbuangz, bun mbuo haih tongx nimc mbuo nyei die maac nyei. Liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv bangc Ziouv nyei waac gorngv mingh i nyungc. Da'yietv nyungc, bun mbuo haih biux mengh gorngv mbuo tongx nimc die maac, se mbuo oix zuqc muangx Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh nyei lingc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei lingc heuc mbuo oix zuqc zoux, bun mbuo zoux dorn-jueiv nyei mienh maiv duqv ginv aqv. Weic zuqc naaiv se horpc nyei. Hnangv Ziouv nyei waac yiem E^fe^so Sou 6 zaang 3 yiemc, Fu'jueiv aac, weic zuqc meih mbuo sienx Ziouv Yesu, meih mbuo oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei. Naaiv se Ziouv nyei waac kuinx mbuo, njaaux mbuo zoux dorn-jueiv nyei mienh. Se gorngv mbuo oix biux mengh gorngv mbuo za'gengh tongx nimc mbuo nyei diex maac, hiuv diex maac nyei en-zingh, wuih diex maac nyei en-zingh, hnamv diex maac nor, mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, oix zuqc zoux ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Weic zuqc Ziouv nyei za'eix se longx haic bun mbuo mouz dauh zoux dorn-jueiv nyei mienh, bun mbuo maaih lamh hnamv yaac maaih hoz nqaang. Se gorngv mbuo hiuv die maa nyei en-zingh, mbuo tongx nimc die maac, wuih die maac nyei en-zingh, taux mbuo nyei fu'jueiv, Tin-Hungh yaac nzie ziux goux jienv ninh mbuo. Ninh mbuo yaac fih hnangv nyei aengx hiuv mbuo nyei en-zingh, tongx nimc mbuo, wuih mbuo nyei en-zingh. Hnangv naaic, hnangv haaix nor haih biux mengh tongx nimc die maac, se oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac ndaangc. Da'nyeic, se oix zuqc muangx die maa nyei waac. Ziouv nyei waac yiem Cong-Mengh Sou 23 zaang. Meih nyei die bun meih maaih maengc, meih oix zuqc muangx ninh. Meih nyei maa gox daaih maiv dungx mangc piex. Liuz yiem E^fe^so Sou 6 zaang 3 yiemc yaac gorngv, Fu'jueiv aac, weic zuqc meih mbuo sienx Ziouv Yesu, meih mbuo oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei. Mienh muoz aac, tongx nimc diex maac, cuotv liuz muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh nyei lingc, yaac ei jienv zoux, liuz mbuo oix zuqc aengx muangx die maa nyei waac. Weic zuqc die maa njaaux nyei waac se njaaux dorn-jueiv zoux kuv mienh, zoux yietc laanh mienh longx mienh, hnamv mienh nyei mienh, hiuv en-zingh nyei mienh, tengx mienh nyei mienh. Se gorngv ziepc zuoqv hnamv Tin-Hungh nyei die maa, yie sienx gorngv aengx njaaux dorn-jueiv sienx longx Tin-Hungh, jienh mingh zoux leiz-baaix, jienh doqc Ging-Sou, jienh daux gaux. Weic naaiv, zoux diex maac njaaux nyei yietc zungv waac gauh camv se benx longx nyei waac. Mbuo buatc yiem naaiv seix zaangc maaih deix zoux die maa nyei mienh, yaac njaaux fu'jueiv zoux zaqc, njaaux fu'jueiv nipc win nipc wangv, njaaux fu'jueiv jauv siouc, njaaux fu'jueiv pienx mienh nyei ga'naaiv. Naaiv nyungc njaaux nyei waac, mbuo zoux dorn-jueiv nyei mienh maiv horpc zuqc muangx. Zoux naaiv nyungc diex maac nyei mienh maiv horpc zuqc taaih yaac horpc nyei, weic zuqc ninh mbuo zungv ganh mingh dorngc Tin-Hungh nyei eix mi'aqv. Weic naaiv, mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh, mbuo oix zuqc tongx nimc mbuo nyei diex maac, oix zuqc hiuv diex maac nyei en-zingh, oix zuqc wuih diex maac nyei en-zingh. Liuz mbuo zoux diex maac nyei mienh, mbuo yaac zaah mangc gaax mbuo ganh. Mbuo puix duqv dorn-jueiv tongx nimc mbuo nyei fai? Mbuo puix duqv dorn-jueiv jangx taux mbuo nyei en-zingh nyei fai? Se gorngv mbuo zoux diex maac, mbuo zoux horpc Ziouv Tin-Hungh, mbuo njaaux longx dorn-jueiv yaac bun longx jiex nyei ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo zoux dorn-jueiv, ninh mbuo maiv tongx nimc mbuo, maiv hiuv duqv mbuo nyei en-zingh, zuiz ndortv njiec yiem dorn-jueiv. Daaux nzuonx, se gorngv mbuo njaaux nyei, mbuo bun mbuo maaih nyei dorn-jueiv yietc zungv dorh bun ninh mbuo zoux waaic, naaiv zuiz ndortv zuqc mbuo. Yietc zungv maaih laangz zong doic buatc, maaih Tin-Hungh buatc. Hnangv naaic, maiv gunv zoux dorn-jueiv fai zoux diex maac nyei mienh, mbuo maaih diuh leiz daaih baav jienv mbuo, se maaih Tin-Hungh nyei waac ziux njang mbuo. Se gorngv zoux dorn-jueiv fai zoux diex maac nyei mienh, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, yie sienx gorngv nyungc-nyungc mbuo ziouc zoux duqv horpc. Maiv zeiz dorn-jueiv caux diex maac horpc hnangv. Dorn-jueiv caux diex maac yaac zoux duqv horpc Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Hnamv taux maa nyei en-zingh, maa nyei zingh nyei gengh ndongc naaiv hlo. Maa yungz mbuo daaih aengx dorh mbuo hlo. Maa zuqc diev ngorc, yaac zuqc liouc nyorx uix mbuo. jangx taux maa nyei zingv nyeic, yungz mbuo daaih corc nzauh dorh maiv hlo. Maa gengh hnamv mbuo yaac korv-lienh mbuo, laih hnangv zouv zuoqc corc aengx ndamv-daaih uix mbuo. Hnangv haaix haih wuic zingv nyeic, bun mbuo nyei maa ndongc ninh hnamv mbuo. Tov Tin-Hungh bun maa duqv baengh orn. Tov Tin-Hungh yaac tengx mbuo goux longx aa maa. Jangx taux maa nyei zingv nyeic, yungz mbuo daaih corc nzauh dorh maiv hlo. Maa gengh hnamv mbuo yaac korv-lienh mbuo, laih hnangv zouv zuoqc corc aengx ndamv-daaih uix mbuo. Hnangv haaix haih wuic zingv nyeic, bun mbuo nyei maa ndongc ninh hnamv mbuo. Tov Tin-Hungh bun maa duqv baengh orn. Tov Tin-Hungh yaac tengx mbuo goux longx aa maa. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Naaiv diuh nzung nyei hoc-dauh gorngv Maa nyei en-zingh. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, tong nimc diex maac nyei mienh duqv nyei fuqv. Yiem Ziouv nyei lingc bun mbuo baamh mienh caux baamh mienh. Da'yietv diuh lingc heuc mbuo oix zuqc tong nimc diex maac. Weic naaiv se gorngv mbuo yietc laanh zoux dorn-jueiv nyei mienh, mbuo tong nimc mbuo nyei diex maac, mbuo hiuv diex maac nyei en-zingh, mbuo hiaaux suonc diex maac, Ziouv nyei waac laengz jienv bun mbuo duqv maaih siouc nyuonh ndaauv yiem naaiv baamh gen. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 12 yiemc, caux yiem E^fe^so Sou 6 zaang 3 yiemc mengh mengh nyei gorngv, Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Meih mbuo cingx daaih duqv siouc nyuonh ndaauv yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung. Liuz yiem E^fe^so 6 zaang 2 yiemc hnangv naaiv nor gorngv jienv mingh, Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Naaiv se da'yietv diuh lingc maaih laengz nyei waac caux jienv. Hnangv naaiv, weic bun meih mbuo duqv longx, yaac ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem baamh gen. Yiem naaiv deix i kang Ging-Sou bun mbuo buatc taux yietc dauh zoux dorn-jueiv tongx nimc diex maac, yiem horpc Ziouv Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh bun mbuo duqv ziangh siouc nyuonh ndaauv yiem naaiv baamh gen. Ih jaax hnoi, mienh oix lorz ziex nyungc za'eix zoux bun mbuo haih duqv ziangh siouc nyuonh ndaauv. Haaix dauh yaac baac oix ziangh duqv 100 hnyangx fai baeqv lengh hnyangx. Liuz Ziouv nyei waac yaac taux mbuo zoux dorn-jueiv nyei mienh, mbuo oix duqv ziangh siouc nyuonh ndaauv yiem naaiv baamh gen, se mbuo oix zuqc tongx nimc diex maac. Oix zuqc hiuv die maa nyei en-zingh. Oix zuqc wuih die maa nyei en-zingh. Dongh die maa corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, Maiv zeiz zuov die maa jiex seix mingh, cingx dorh ga'naaiv mingh juangx, dorh die maa daaih zaangc. Weic naaiv, hnamv nyei mienh lunx mienh aac, oix duqv ziangh siouc nyuonh ndaauv yiem naaiv baamh gen, se oix zuqc tongx nimc ganh nyei diex maac oc. Oix zuqc wuih die maa nyei en-zingh oc. Oix zuqc hiuv duqv mingh ndaangc nyei mienh nyei en-zingh oc. Oix zuqc taaih mienh gox, maiv dungx mangc piex mienh gox. Se gorngv mbuo hnangv naaiv nor zoux, yie sienx gorngv Tin-Hungh bun mbuo duqv ziangh siouc nyuonh ndaauv yiem naaiv baamh gen hnangv Ziouv laengz bun nyei waac. Tongx nimc diex maac nyei mienh duqv nyei fuqv, da'nyeic se duqv die maa njien-youh. Yiem mbuo doqc jiex daaih nyei Ging-Sou, Cong-Mengh Waac 23 zaang 24 yiemc, 25 yiemc hnangv naaiv nor gorngv, Kuv mienh die za'gengh orn-lorqc haic. Haaix dauh duqv cong-mengh nyei dorn oix weic ninh a'hneiv. Oix zuqc bun meih nyei diex maac a'hneiv, bun meih nyei maaz-nyorx orn-lorqc. Zeiz nyei, za'gengh hnangv Ziouv nyei waac gorngv, se gorngv mbuo zoux yietc dauh dorn-jueiv, mbuo hiuv hiaaux suonc, mbuo hiuv tongx nimc, mbuo hiuv die maa nyei en-zingh, yie sienx gorngv zoux die maa nyei mienh za'gengh njien-youh orn-lorqc, buangv hnyouv haic mbuo. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv, bun die a'hneiv, bun maa orn-lorqc. Liuz mbuo zoux dorn-jueiv nyei mienh, mbuo yaac haiz oix zoux bun mbuo nyei die maa a'hneiv, zoux bun mbuo nyei die maa njien-youh. Maiv maaih haaix dauh oix zoux bun die maa nyiemv, maiv maaih haaix dauh oix zoux bun die maa nzauh. Weic naaiv, se gorngv mbuo zoux benx yietc dauh kuv dorn-jueiv, mbuo hiuv duqv hiaaux suonc, hiuv duqv tongx nimc diex maac, hiuv duqv sienx longx Ziouv Tin-Hungh, hiuv duqv muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx die maa nyei waac, sienx gorngv die maa za'gengh njien-youh a'hneiv haic mbuo. Hnangv naaic, zoux dorn-jueiv nyei mienh tongx nimc diex maac duqv nyei fuqv se duqv maaih siouc nyuonh ndaauv, duqv die maa a'hneiv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv